Bayel buelta ay wokol ta balumilal, ay mel-o'tan ya xtal. Tey abi te ants winik, te bayel buelta te ants winike ma sna' banti ya xbajt, banti ya sk'opon, mach'a ya skoltayon yo'tik. Banti ya xtal te mach'a ya skoltayone. Pero ja' ini ja' te sujtik bael k'op ini te banti ya xtal mach'a a te ya skoltayone. Te sujtik bael k'op ini ja' ay ta banti Salmo 121. Yu'un te ajwalil David k'ax bayel ta mel-o'tan, bayel k'op ta stojol, bayel problema, ja' yu'un la sts'ibay te Salmo 121. Ta yale ya jkil bael te witsiltik. Banti ya xtal te koltayel ku'une. Bayel buelta jich ya jka'iy jbatik, hermanos, amigos. Bayel buelta mero jtukeltik ya jka'iy jbatik ta balumilal. Te afamiliae, ja'nix ay buelta, bayel buelta ma ba lek ya yilat. Ja' ya skontrainat yan buelta te mach'a k'uxat ta yo'tan k'oeme. Ta banti jun iglesia. Bayel buelta te j-hermanoetike ma ba ya yilat, ma ba ya skoltayat te hermanoetike. Ja' yu'un yak amel bayel awo'tan. Cha'oxtul nax te mach'anix a te mero ya skoltayotike. Ja' yu'un te salmista la yal, ya jtoy muel jsit ta witsiltik banti ya xtal te koltayel ku'une, mach'a ya skoltayonix a. Te versículo 2 ya yal: Te koltayel ku'un ya xtal ta stojol Jehová, te la spas te ch'ulchan sok te balumilale. Tik'otik a me in, hermanos y amigos. Chikan banti ayat, pero teme ja' ya skoltayat, ja' sjokinejat te Kajwaltik te Jehová sbiil, te la spas te ch'ulchan sok balumilale, sok ja' la spasat euk, tik'otik a. Aunque mayuk bayel kamigotik ta balumilal, aunque mayuk bayel te mach'a skoltayotike, pero teme ja' sjokinejotik te mach'a la spas te ch'ulchan sok balumilale, tik'otik a me ine, ya sk'an ay sbujts' ko'tantik, ya sk'an ay yutsil ko'tantik, aunque ay jwokoltik, ya sk'an ay tebuk te yutsil ko'tantike, melel ay mach'a ya skoltayotik, ja' te Kajwaltik Cristo Jesús te ya skoltayotike. Aunque ma jna'tik bit'il ya skoltayotik, hermanos y amigos. Ay awa'iy jun laj buelta te jun winike nutsbil yu'un j-elek'etik, jmilawetik, nutsbil te winike ta ajnel, nutsbil yu'un te jmilawetike. Y te winike ta ajnel, pero ay la yil te jun ch'en o jamal te tone te och ta ajnel a. La sk'opon Dios te winike, la yal: Kajwal, koltayawon, tikomon tal jun mero muk'ul ton, ak'a smak te ti' te ch'ene, ak'a smak, jich me ma xlajon ta milel a Kajwal, tikomon tal jun mero muk'ul ton, la sk'anbe te Kajwaltike. Pero te Kajwaltike ma ba la stikon tal muk'ul ton. Kana bin la stikon talel. Jun laj am. Ja' te am arañita, tut la spasbe k'ot sna, la sjal sna te a te banti ay te sti'il te ch'ene. Te winike och ta bi yalbe te Diose: Kajwal, la jk'ambat muk'ul ton, y la tikombat tut am, ban ya xtuun te ame Kajwal, ma ban ya xtuun. Och yalbe te Kajwaltike, ma ak'a koltayon Kajwal. K'alal ju' te ame, te bin la spas te ame. Te ame ba sbajt ta ban snak' sba, makajix ta am. K'alal tal te jmilawetike, como chebik, te yane k'an ochuk tey a. Y te yane komawan. La yal: Ma x-ochat tey a, ma kawile, ay ami. A te ay ame sk'an yal te mayuk mach'a ochem tey a, ay konik, xchi, bajtik. Jich kol te winike, tut am la stikun tal te Kajwaltike. Te Kajwaltike ya me skoltayat, ya sle manera bit'il ya skoltayat, aunque ma xana'ix a bit'il ya skoltayat, mayukix sk'oblal yilel te koltayele, pero ya me skoltayat te Diose. Ya kalbat awa'iy, ay awa'iy ini, xanop me ay ak'abal ini. O ay k'ajk'al ini, o ay sajb ini, chikan jayeb ora kawil te videoe. Teme ay la ataj awokol y la skoltayat jun ants o jun winik Te ma xana'be sba, mayuk awiloje, ja' me abi te Dios la stikonbat talele te ya skoltayate. Hay veces ma ja'uk ya skoltayat te afamiliae, te awamigotake, yan me a te mach'a ya skoltayate. Ja'nax ya jk'ambat, ja' xawak' smuk'ul awo'tan a te Kajwaltik Cristo, te ja' ya skoltaywan, ja' ya sjokinat, ma ba ya spijt'esotik stukel, aunque ya spijt'esat te amama, ya spijt'esat te apapae, ya spijt'esat te afamiliae, pero te Kajwaltike ma ba ya spijt'esat stukel. Ma ba ya yak' te ya xbipts'ujawok, ma ba ya xway te mach'a ya skanantayat, xchi te Salmo 121, verso 3. Mero t'ujbil, bayel yutsil te sk'op te Kajwaltike, te mach'a skanantayotike, ma xway stukel, kuxul yo'tan stukel, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike, chikan banti ayat, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike, na'a me te Kajwaltike, ja' jkoltaywanej ku'untik, ja' ya skanantayotik, ja' yu'un ayuk me smuk'ul awo'tan. Te Kajwaltike ya yal te salmistae, te mach'a la spas te ch'ulchan sok balumilal k'ax muk' te Diose, ta ch'ol wen yuk, wen muk' te Kajwaltike. Ja' smuk'ulin ko'tantik, ja' yu'un chikan banti ayex, banti ayex ta bejel, ta a'tel, ta yan nación, o ta yan estado ayex ta a'tel, ja' me smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, k'alal ka ta awokolik toya me asitik, na'ik me banti ya xtal te mach'a ya skoltayotike, ja' te Kajwaltik Cristo Jesús. Yan to vuelta. En contacto. No olvides seguirnos en YouTube, Sami Chikoj Oficial, en Facebook, Sami Chikoj, e Instagram, Sami Chikoj. Allí estaremos siempre en contacto. Escuchaste el mensaje, es el mensaje de nuestro Padre Dios. Guarda eso en tu corazón. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Oh, y escuchaste su palabra. Ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna. Y escuchaste su palabra, ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y